minasakit kinakel, ni Jesus isurutem kay amin amay maysa, hintay amin ikanta, rag sa kentakya, pagyamanan ti ama, tiyayat ken imbag na. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at ako matata tayo. Hasta bumanat ken ka. Alam sa pinulpuri tayo di akararag at ay kaya ng Diyos, at iti parabot ken imbag na. Tultuloy tayo makadawagan ti panulong ken kaasinan, naguro ti panangilip-lip na katatayo, at iti anyaman nga pagdaksan, anyaman nga pagproblemahan. Tapos may karita yung makirang itidag na santo ng misteri, bigbigan tayo na iti basbasol tayo at pagbabawian tayo ita. Apo kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Kaasyan na tayo pumatiman na kabalin na Diyos, at kalpasan di pan nakapakawan na iti basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag na agnanayon. Amen. Tumararag tayo. Apo ipain mo nga takaasim kada kami katyat adom dagiti barako mo iti kasta nasnas ket dinanama pamatiken ayat mi ket agtalina et ka masiririta iti panagtungkal mi kadagiti bilin mo gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios isa magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyo ti Espiritu Santo Dios magnanayon nga awan ti indana. Amen. May basa na adaw iti libro ti Exodo. Kinuna ni Moises iti Dios. Tunginak kadagiti Israelita, ket ibagang kadakwada na imaunak ti Dios dagiti kapunan niya. Ket sa lutsuden da kinagan mo, kanya nga iti ibagak. Siya ti andang agnanayon, kinuna ti Dios. Dahitoy ti ibagang to kadagiti Israelita. Imbauna kada kayo ti siya nga agda iti agnanayon. Nung napay ti Diyos ken kuana, ibagang to dahitoy kadagiti Israelita. Imbauna ti Apo a Diyos dagiti kaunan no, ti Diyos da Abraham, Isaac ken Jacob. Dahitoy tinagan ko iti agnanayon. Isulti pangawag kanya, dagiti amin a kapututan. Inka umuwi dagiti Pangulo ti Israel, ibagang kadakwada, nagparang kanyak, ti Apo a Diyos dagiti kapunan niyo, ti Diyos da Abraham, Isaac ken Jacob. Paibagana ang ikatangan lang, ikasasaadyo, ken ti aramiden dagiti Egyptio kada kayo. Kung kendeng nang inanuat kayo dito Egypto, apakaparigatan niyo, ket ipan na kayo iti daga dagiti Cananeo, Heteo, Amoreo, Periseo, Hebreo, ken Hebuseo. Nadameg kinabunga dayta daga. Ipangagdanto ibagang. Kalpasan na, kakuyog mo ito, dagiti Pangulo ti Israel, ang mga panitiari ti Egypto, ket kunayon to ken kuana. Nakisao kada kami ti Apo a Diyos dagiti Hebreo. Pangaasin na palubusan na kami ang magpanigilat ang talong aldaw. Tapno agidatag kami iti datong iti Apo a Diyos ni. Amok adi na kayo palubusan ti ari, malaksid ng mapilit. Usarek to ti panakabalin ko, ket usaek to ti Egypto kadagiti na kamputeng abanag, nga aramidek to sadyay. Kalpasan data, palubusan na kayo. Isa po ti Apo. Yaman tayo ni Diyos. Ti Apo sila lagi kung agnanayon ititulad na. Ti Apo sila lagi agnanayon ititulad na. Agyaman kayo iti Apo, ket awagan niyo tinagan na. Ipakaamuyo kadagiti tattao dagiti inaramid na. Kagigipen niyo dagiti nakakaskas daw nga inaramid na. Dagiti milagro ken dagiti panghenon na. Apo
Sila lagi po ang nanayon ititulad na, kaligiti ka rin na itirinibo ang kapututan. Sila lagi itinagtulagan dati ni Abraham, ken kiin ka rin na ken ni Isa. Hinalo ti Apo lagi itataro na, ket pinagbalin na ida anatin pibisan ng lagi kapusod ka. Pinatao na tigura lagi Ehipsyo kalagi itatao na, ket sinikapan da lagi adipen na. Imbaon na nga ron ni Moises nga adipen na, ken ni Aaron apingili na. Impakita da dagiti niya kakaskas daaw ngay naramid ti Dios ket inaramid da dagiti milagro na iti Kulempay ti pagkaryan ti Apo kas maibagay ket amin Iban na kay waragawag din na santuan nga Ebanghelyo asin surat ni San Mateo. Kinuna ni Jesus, umay kayo kanya, da kayo, anabanbanog nga agtrab-trabaho, kinagaw-awit itinadagsen, ket paginanain kayo. Alaon yun isangon ko, ket agsursuro kayo kanya, agsipod ta na imma, ken napakumbabaa, ket masarakan yun to, tiinana. Tadanam ay isangon nga ited ko kada kayo, ken nalagtan ti awit, ngay pabaklay ko kada kayo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayo ipinabay ikaw, Kristo. Salubsudin tayo ito'y Ebanghelyo, ito'y may pagana, ito na ni Apo Jesus na banbanog, marigrigakan at awit tinadagsen. Anya gawin dagiti pakabanbanogan tayo. Anya dagiti aw-awitan tayo. Imakulak na tanong maawit ti putat. Buhay man niya nga awitan mo takan niya, hindi nga talaga ang kasyo ka, makinamot na niya na gana, dadakil at nabannog na dagsin. Kung di bannog ti adawit, lakumano may sana na yun nakawayan, o ikamakam mo nga isalputan, nung naidisumon, aginanakan, malpas. Sa baling mo ti bannog dito yung marigrigatan nga ang nga nasaya at relasyon na, ang ka makatuturo, ang ka nga makaina na. Sa baling mo ti bannog na dati artistismus na ito. Kasi tayo mataramatanta pangambon sa saulang pagmarag. Sa baling mo ti bannog na dati tayo ada pa ka-recruitan na nga haan na masusulpa. Sa baling mo ti bannog na no, siguro na awan ti, ano ako, haan nga siguro sa baling mo ti bannog na no, awan ni Apo Diyos kanya kayo. Kasi ngay, mo iti tao nga garaw, trabaho nga trabaho, nagaluti kaya't na ilipas, ng awan ti meaning, diya aramidin na, wala kumalatihan na mabirukan ti kaipapanan, diya aramidin na. Diya ti kabannukan. Lago mo tayo, kamo ako ti awanon ti purpose na ti biyag mo. Kasi nagtatrabaho ka lang, kadala. Nagluluto ka nga, di ba na napuutan na naksentan. Ikaw, ano din nga nagtrabaho ka. Diyan mo, kabaw mo ka nga ka senior ka rin. Hindi nga, manabanban mo, di awan niya ako sa tibiyag na yun. Kaya, una dumalpas tayo. Nagdumag ka, degree, handa lang ang mapunag ti degree. Hanggang tumastera, ang doctorate, amin. Agbon punta, patagad, hanggang magmak na, agakway, hanggang magmak na, nagbanog. Mga master na pulis kanina, tibiyag tayo, dahil very, ti relasyon tayo, kini Apo Diyos, very, dahil technical na dahil tayo kasakulam lang, nagkararag ka, dahil Nati pabasulog na ni Apo Diyos no, kurang ka. Nung medyo gusto nga relasyon na para kanya no awan, nabanog ng iyan, narikat.
Sudah jaya kung nada na umah nagbibiyatan. Mapaya, awan niya ako gusto bibiyatan. Tanggap pulos ng mga nagbibiyatan. Mada niya ako gusto kita. Kung nada ka ko ito, haan na rin balay, tibalay, haan na rin kaadok magpas, nga kadi kadakkel di mapundar. Hindi kino kasano ti kaunod ti relasyon tayo kini ako Diyos. Kaya ti balay kino mo adda ni ako Isus kanya tayo. Awan ti pa nakaunga, adda lang ta meaning, adda lang ta ransak ti aramidan tayo. Adda lang ta kaipapanan di aramidan tayo. Adda lang ta masakbayan, adda lang ta nang nama iti masakbayan ti tayo. Kaya ko ni ako Isus nga kumay kayo kanya ko na kayo na banbanog, magbidatan. Magpidat ina na. Nakaan nga makainan na di pa naman tayo, makainan di pa dito, makainan di na ako tayo. Baka kurang niya ako Diyos. Baka narabaw hindi relasyon kanya ako Diyos. Nung narigatan, magdumag, alo at karin na ti diag tayo, alo ti panumpok, panumpok ti diag tayo. Gaduma para bagaan na busy tayo, hantay masanong karararan. Busy tayo, hantay nga masanong ti ay at kamang kinkuana. Gaduma ti panunutan tayo dito, kaya masulbaran amin ore awan isuna, dahil kadakdalan na tentasyon. Dahil kadakdalan na sulisok kanya tayo, manubok-bukudan tayo, tilubong tayo, hantay nga mga kamang kinkuana ay talaga na narigatan natin na panunutan ka na diyan. So diyan yan, di pagtinagan na, di pagbagi tayo di maserserbian, di pagbagi tayo di mapadpadayawan, kitkitaan tayo, achievements tayo, kitkitaan tayo na supapakan ti tao, dahil sa sakripisyo tayo, handa na sinupapakan, napanog ka. Handa ka na pinadayawan, ay narigatan ka. Hindi napanog. Ikarit na, ikamang tayo na, lawagan tayo, may pakabanugan tayo, may panbanog na awan na ako, Isus kada tayo. Diyos ang umay kumang uy latong ni ken awat elidan sapay kumatamay kari amay datun irabak di altar na Ako idumdumang na ipatigti sakripisyo ti misa ng ti anyaman na sa balya sakripisyo. Awaton kat ng ito idaton mi, kat pasantong ida, kat no ti idaton ti tunggal may sa pagdaydayon na ka, agserbi pa kay salakanan niya pada-pada, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo at nakumata kayo. Kasakapalit yan. Tagayo dagita puspuso yun. At lalal na sila tagay ti Apo. Iyaman tayo ay ti apo at Diyos tayo. May kagalikit rumbe. Pag noon ay amay karigat rumben anong migat pa kay salakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga amaman nakabalid katag nanayon na Diyos. Kasi kada po itaayat mo pinarson ti tao, kita kinalimted mo dinusan ti tao, kita kaasim in salatan mo kapo ken Kristo nga apo mi. Daddapuken ko na dayawin dagiti angheles kadayag mo, agrukbabken ka dagiti dominasyones, agpederder iti saklang mo dagiti potestades, dagiti langit ken dagiti nailangitan na virtudes, agraman dagiti nagasat a serapines, agdadanggay da amang itantanok ken ka, iso adawatin mi palubos mo kumangay, timpuyog mi met na kurapay at imat migat ko nami. Santo, Santo, Santo Iapo, Diyos sa itiamin na parswa, tilangit ken daganak nulay kapayayawang,
Husana ti kamatuan. Madaydayaw ti umay kinadalan ti Apo. Husana ti kamatuan. Udno na Apo, abiig ka kinasanto, kasi ka ti bubuayan ti amin na kinasanto. Dawatin mi nga rote paay mo ta Espiritu mamang pasanto nga nagiti adato. Tapno pagbalinan kati paay mo idala ka kami, abagi kantara ni Apo mi ang Heso Kristo. Iso inisak bayayawat na si aayat ti bagina at wag tutukok na ngalay ti tinapay nagyaman kanta. Pilis-pilisi na sana inted kadagiti disipulos na ket tinunana. Alaan nyo kat mangangkay amin iti dayto. Kaday iti bagi isa may yawat o may paali kada kayo. Kastama kakalpasan day di pa nang rabiigan ang alay kitalis nagyamang manengkenta. Sana inted kadagiti disipulos na ket tinunana. Alaan nyo kat tuminangkay amin iti dayto. Kaday iti kalis ti darat. Dara ti baro ken nagnanayon at ulan. Isa may buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan kadagiti basbaso. Aramidan yo dayto yo pangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pangmagi. Ibay ni krus mo kay ka panagbuman. Inamakang isalakan siya kanalubot sa malubot. Iti ngarod pa na nilagip mi ti papatay kan panabungan ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyak ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katay paay mo ama ikari kami na daritoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami makirangan iti bagigan dara ni Kristo. Pagkay sana kang kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kada ako ti iglesia manaisak na piti sa ngalubungan kat parairayon kayat na anayusan. Laglagi pa milyon na Santo Papa mi. Ti Marlo na Arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pang pay Apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanama ti panabungar dan ti sidong takaasin. Awatin kat iday ti sidong taranyag mo apalakitaan taken kay tirupan rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasin kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayag. Ket makiranod kanto keneng gasata na Birhen Maria ngay nati Dios ninagasat nga Jose na esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda na kapudno ang nagserbi kan karitoy dagat. Makikadwa kang to kadakwada ang magitantan o ken magidaydayo ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Dapo ken Kristo sila kaysa ken Kristo ken disido ni Kristo itimbuyog ti Espiritu Santo irok na imikan ka man nakapaling nga ama kaya minadayaw ken gloria ikagnanayon nga awan ti ingdana. Amen. Tayo mararawi ti ama kadwaron tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama aming nga sa nilangit, madaydayaw mo ang tinahalagan mo. Ngunit kung aming pag-ariam, matungkal kung ang tinahalagan mo, ito'y nagawak ka sa sinagangit. Item ka na kami aldaw ito'y, kaya hindi kapatinahin mo aldaw. Makawanan ka iti basol, niyatas may pamakawan mi. At nagiti nakabasol ka na kami. Di na hanggang kay bayan, mananong iso-iso, sa sarang Dawatin bigan ka Apo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan di itlem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok ngay kanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasat anang namagen mi kaditiya ay Heso Kristo anang isalakan kada kami. Pagkakuang dito rin ka nakabaligyan dayaw kaya nanayin na dito sa O ako may ang Heso Kristo kinunang kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga po kanya kitad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi timingmingam no di ti pamati ti iglesia. Ket kas mayan loro ti pagayatam. Ipaay mo kada si aasikan ko ang ti kapya ken panagkay kaysa si kanagbiak ken agari idag nanayon nga awan ti ingdana. Amen. Tikapya ti Apo kan kanayon kumanad kada kayo. Ipaay tayo tikapya itunggal maysa kada tayo. Kapya Cordero de Diyos na may Cordero de Diyos, may
Kadtoy ni Apo Jesus, ti Cordero di Diyos, sa makikat kay ibas-basong tilubo. Nag-aasap tayo anayapan, iti dayo ko'y nakadayana. Ako diyan may karino may kakanya, may saray sa umapay bagtulong na karado. Ako kasyan na kang ganit at taong kaduda kami pinatiranod mo padali kinailangitan ang misteryo. Bayan min di ang yaman na kinadakes kaya kirugbat mi pinasanto na panagbiyan. Gabukin ako Meso Kristo ng anak mo kay Diyos, isa magpagbiyak at magipagarihan ka. Ilitin po yung Espiritu Santo, Diyos na nanayon na awan ka. Amen. Di ako at ako makada kayo. Kasama Kondisyonan na kayo di man nakabalin na Diyos, di amagin di anak, di Espiritu Santo. Amen. Nagpasa di na Santo na Misa, intayo na pinayat, and kapya di ako. Kaya tayo ni Diyos. Parang tayo.